nai tongnai takuk tei bukhuk sungno lamsugo ang chen jati prasa ina ang nongni buskango kok sana thangman hingka angkai chino bukungno tui tina ang kok sawoi khnare nai tui prasa tui pang hingjangnai rok sakno sak kaham kai saiman jabai tui pra dofani sinimungno kaham kai saiman jabai dofani sinimungno kungthai bara kungthai kiting hnei tui prasa dofani sinimungno lasimung ruoi awai khlai tungu dofano sak nangya khlai tungu kubuni dofarongno nahari naidi borongni dofani sinimungno kungthai kolok bukur kosom bokhnai kupur hnei borongni dofani sinimungno borok lasima sinchade khlai borok mohaike sade sa omohaike borokni sinimungno borok ridi ri borokno samani nuglak borok saya yangkhe chini tipra sarok political ni tipangrok unglayu sak sakno se kaham kai sini yakhu political ni tipangrok unglai gosilai tungu dofani sinimungno se kaham kai siyaku gaja gobangma NGO ni tipang hnei gosi tongnai rok dofani sinimungno tuiprasa hnei samabai IC yok jagya tuiprasa hnei sawoi pano se kungthai bara kungthai kiting rok hnei sawoi sakno khom khom ungjagu dofani sinimung hnei awai khlaioi sawoi tongu sakno tai dofano bengai lasimung ruoi tongu kungthai bara hnei awai khlaioi sakno tai dofano lasimung ruoi tongu gobangma sakno tipang hnei gosi tongnai rok sak sakno kahamkai siniya bai sak sakno kahamkai saimanja bai tuipra dofani sinimungno kungthai bara kungthai kiting hnei awai khlai tongu belai lasima sincha kok tuiprasa hnei samabai kha kosom jagya bukung bara hnei sakai se kha kosomoi perfect ungjago perfect ungjagbayo main khe chini tiprasa se jeng dabuk guja hnei sini rikhe bhaike chanai chini tiprasa dofano guja hnei sini rikhe bhaike chanai khorarok hnei sini rikhai bhaike chalainai gujani bodol si hnei sajak sinai khorani bodol hnei se sajak sinai omo heke sanai rok dofano yok samung ruoi manan hnei tawan sukdi omo hai borokno taro tharbaidi sakno tai dofano lasimung ruoi dofano yok samung ruoi manan hnei tawan sukdi ang tabuk Chinese ni kokno sai khna ruano India ni borok Chinese no Chinese yakaroi mokol chikon hnei bengai jakmano tui India o tongnai Chinese rok India ni borok bai bengai jakmani no Chinese rok borok chajak yangai borok ni president no borok thangai sawoi khna rekha borok mohaike khna rema bai salcha Xi Jinping Chinese ni president India o phaipru India ni prime minister no Indian ni borok bai mokol chikon hnei hinjakmano sawoi khna rekha Indian ni borok Chinese no mokol chikon hingkai bisiba alongo chopjaknai tai 5000 rang rina nangnai Chinese ni president Xi Jinping mohaike India o kerang bogoi samruoi klangkha mokol chikon hnei bengai jakma bai chini tiprasa tipang hnei gosi tongnai rokhe sakno tai dofano lasima sincha khlaimang tongo mungsang jagya lasina rokbo siya kubuni dofarok muni tonglai manokai saisi manjakhu sisi siyaku goja abo hike samano karoi tebo tongo moya chanai chakhi chanai godok chanai hnei chamung nungnung bai omo hike dofani sinimung no chamung nungnung bai surchawoi sinimung rilai tongo chamung nungnung bai dofani sinimung no lasimung ruoi tongo omo lasimung ruoi tongma siklayo belai lasima sincha kok chino bukung mokol mangthong rok kaito blai naithotok khlaioi snamoi tagoi rekha jungno kaito belai naithotok khlaioi tagoi snamoi rumani no norok tangi chajagya norok tangi bengai norok tangi chajagya norok tangi lasima sincha khlai norok tangi chini tiprasa dofani sinimung no lasimung ruoi awai khlai lai tong omo haike samani rok omo haike awai khlaima rok chaya abo belai chaya omo haike dofani sinimung rok no ta sadi omo hairok hini manja omo hairok ta hindi omo haike dofani sinimung no ta sadi o hayung sakao dofa dalburi tongo kebono kebo sollaya o kaibri dofarok ungkha Mongolian Caucasian Negro Tai Aryan borok kebono kebo sollaya o bosongrok kebono kebo sollaya omo haike janija mangthong juda juda khe belai naithokhe muchang ruoi chunang ruoi kaitor omorokno bebakno no swnamka kebono khe bukung barakhai swnamka kebono kheba
bukung kolok hai senamka ke bono khaiba besa kosom kai senamka ke bono khaiba bukul kufur kai senamka ke bono khaiba bukhanai kufur kai senamka omo hai kai o hayung sakao kaibri bosongno senamka omo hai ke o kaibri bosongno kaitor senamka hayung sakao dofani sinimung sak mangbai sursawi kebo ria kebo saya sak sakni mangbai sursawi dofani sinimung no kebo lasima sincha khlaya lukurok sak mang thongbai sursawi saya dofano sak nangya khlaya bukung bara bukung kiting tribal upojati jonojati hnoi dofani sinimung no sawi awai khlai tongmani bagino chini tuipra sarok chini mantai soktai rok rijagya tai manya angri tongo bukung bara bukung kiting tribal upojati jonojati hnoi gosi tongman bagino tuipra sarok thancha angna musungri bo thancha angri manya angri tongo agio thancha tongmani dofa kaisa tongmani tabuk kagoi jani ja angri tongbaikha bukung bara tribal upojati jonojati hnoi sanai tipangrok no taro tharbaidi abo eke sanai tipangrok dofano jefurpano yoksamung rui manglak bukung bara bukung kiting tribal upojati jonojati hinmarok no khebui manja hankai sai sai bisi romoi phano dofano muthangna hanai chobak khlailai tongdi haipano dofano yoksamung rui manglak kubui soi soi tipangrok dofano abo eke saya dofano lasimung ruya dofano lasima sincha khlaya soi soi kubui tipang sakno tai dofano lasimung ruya dofano lasima sincha khlaya kebono kirya hanai chirikhogi bo awai khlai saya tipasa dofani sinimung no bukung bara hanai sanai rokni thani rohor baidi borok nugui khnawi saimanthung puila simi paithak jora nai tongma bagui jotono hambai।